лувось эсензэ. И те аволь ансяк эрзянь кельсэ, те весе кельтнесэ, эрьва кельсэнть валонь аравтома, валонь путнема лувось эсензэ. Эрзянь кельсэ те покш смусть канды, мекс, бути валонть путсак а тарказонзо, смустесь полавтови. Мерьсынек вана ашо ал. Те невти алонть тюсонзо. А бути минь сёрмадтанок ал ашо, те смустесь тунь лията. Валтнэ неке, но таркаст полавтозь, смустесь лията. Те Те васенцесь ашо ал невти алонть тюсонзо, а те алонть потмонзо, алонть потсо ашонть белок. Вана мезе алашось. Чарькодтядо, теке марявить некеть валтнэ, но таркаст полавтозь и смустесь тунь лията. Минек ламот а явить Мельга ды мейле валтнэнь мерьсынек Отяжбуень вана мерьсынек, студентнэнь марто кортнекшнынь, кортыть реветнеде мельга, реветнеде мельга. Реветнеде мельга те аволь эрзякс кортамкась. Реветнеде мейле. Но реве мельга. Мекс? Реветнеде мейле мольсь мерсынек ванныцясь. Реветнеде мейле. Или реве мельга. Реве мельга якась, мон якинь реве мельга, такинень шабранень якинь реве мельга. Те истя жо явума, а минек тапарить. Путлякшить. Эли мерьсынек еще мезе бути мон черькстакшнынь. Кувать, куватьс, а явить валтнэнь смустест. Нети гайгить вейкетьстэ буто валтнэ, но сынь аволь вейкеть. Мерьсынек вана кувать. Кувать. Те долго. А куватьс вейке буква поладовсь, но валонть смустезэ полавтовсь. Кувать долго, а куватьс надолго. Смустесь лията. Теке жо невти шка, но смустезэ лията. Мезе ули мелем кортамс эрзянь буйлемтнеде, лемтнеде, тетялемтнеде. Мезесь моли васня, мезесь мейле. Минь ней уш весе тонадынек рузонь лувсо. Писательтнень, сёрмадейтнень книгаст лангс сёрмадозь Кузьма Абрамов. А эрзякс васня моли седикелей чарькодемась, буйлемесь. Мейле тетя лемесь, мейле ломаненть, те или тона ломаненть эсензэ лемезэ. Мерсынек Абрамов Кузьма Григорьевич, эрзякс улевель Обран Дригань Кузьма. Вана кода улевель те алкукс эрзякс. Мерсынек кезэрень шкане Пизёл Охонь. Пизёл Охонень Петра. Те вана алкукс. И весе финнэнь-угрань раськетнень ульнесь истя. Йовлань Оло васня моли буйлемесь. Мейле эсензэ ломаненть лемезэ. Маризь Кемаль васня моли седикеле чарькодемась, буенть лемезэ, мейле ломаненть лемезэ. И те раськенть философиязо, сон весе кельстэнть моли лиси. Минек иетнеяк, шкаськак ёвтави истя. Васня моли иесь, мерьсынек, кавто тёжат, кемзисемгеце иень эйзюрговонь 23-це чи. Минек лиясто телевизорга марят, лиясто радиосояк марят, кода минек журналистнэ, од журналистнэ кортыть. Кавксоце эйзюрговсто. Эйзюрговтнеде зяро? Ковось вейке. Те ковсонть читнеде ламо. 30, 31, даволговсонть 28, колмо иень ютазь нилеце иестэ 29 чить, но те читнеде, а ковось вейке. Лиси, эряви васня ёвтамс ковонть лемензэ, март, эйзюргов. Мейле моли чись, зяроце те чись, эйзюрговонь 23-це чистэ. Эли 21-це чистэ, но аволь кода минек одтнэ кортыть, 21-це чистэ, аволь 21-це, 21-це чистэ. Эряви видестэ ёвтамс цёт валтнэнь, числительнойтнень. Вейке, кавто, колмо, ниле, вете, кото, сисем, кавксо, вейксэ, кемень, кевейкее, кемгавтово, кемголмо ды седе тов. А зярдо сынь молить ловомань лувсо, порядковойть, васенце, омбоце, колмоце, нилеце, ветеце, котоце, сисемеце, кавксоце, вейксэце, кеменце, кевейкееце, кемгавтовоце, кемголмоце, комськолмоце, комсьвейкееце ды седе тов. Ловомань лувсо порядковой. Но аволь 21-це, 21-це. Эщо мезе? Мокшэрзя валдонть ули мелем кортамс. Те искусственный вал, кона теезель 30 иетнестэ. Минь содатано советской шкане ульнесть и чечено-ингушт, и чехословакт, не а чехословакт арасть, а чечено-ингушт арасть, а минек яла мокшэрзят телевизорсо пилеть новоли зярдо марясак. Мокшэрзят, мокшэрзянь культурась, мокшэрзянь литературась. Кодамо мокшэрзянь культура, мокшэрзянь литература, зярдо мокшэрзянь кель арась, мокшэрзянь раське арась. Те мокшэрзясь те кодамо? Мон свал мерян, мокшэрзясь те кие, сон кодамо? Те минь кентавра. Почовиц мокшо, седе алов эрзя. Истя? Эли мекей ланг. Пелевиц эрзя, лия пелевидесь мокшо. Текень пес. Зярдо валтнэ эрзянь кельсэ од валонь теевемась сеедьстэ моли уликс валтнэнь вейс поладомадо. Истя теевсть пек ламо эрзянь кельсэ валт. Лисьма ды пря, кавто башка валт. Сынь вейсэндявсть лись лисьма пря, родник. Сурбря, сур ды пря, кавто башка валт. Вейсэндявсть неть валтнэ, теевсь од вал, сурбря. Ды седе тов килейбуло, тумопуло, ды седе тов, ды седе тов. Теке принципенть коряс теезь мокшэрзя валось, но мезе смустезэ кодамо? Мерьсынек, лисьмапря валонть кодамо? Ветиця валось тесэ лисьма, то есть лисьманть прязо, лисьманть ушодома тарказо. Сурбря, то есть те суронть прязо. Суронть прязо. А мокшэрзя валсонть, бути арсезевемс смустень коряс, лиси мокшонь эрзя. Минь мезе мокшонь эрзят? Эряви арсемс теде. Текень пес. Арась истямо раське, арась истямо кель. Арась истямо литература, арась истямо культура. Ули эрзянь кель, ули эрзянь литература, ули эрзянь раське, улить эрзянь морот ды седе тов. Ули мокшонь кель, ули мокшонь раське, улить мокшонь морот, ули мокшонь культура. Сынь а вейкеть. Кельтнесэ улить малавикс таркат, улить. Вейкеть валт улить, но пек покш явовкстнэ, пек покш явовкстнэ. Натой секеть валтнэ, конат кавтонест кельтнесэ гайгить вейкетьстэ, пек сеедьстэ кандыть тунь лията смусть. Мерьсынек, эрзянь кельсэ паця валось те пряс сюлмамка, мокшонь кельсэ паця валось те сёлмо. Мон мокшонь келенть а содаса, секс ламо и кортамо эстедензэ а карман. Ансяк вана мезе-мезе, косто-косто кодат-бути тешкскеть ансяк содан. Но миненек эряви тиринь эрзянь кельсь ванстомс и содамс. Бути минь эрзятано. Эщо мезе ёвтамо теть? Ага.